פיין, יעצט האלט מיר דא די משנה דף ע"ו עמוד א', כל המנחות טעונות שלש מאות שיפה וחמש מאות בעיטה. so, so ס'איז דא דא א מחלוקת שוין אין די משנה ווי מ'וועט זעהן צו מ'רעדט דא פון די קערעלעך אדער מ'רעדט פון די טייג, אבער שיפה איז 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 אזוי, לאמיר זאגן אז מ'רעדט פון די קערעלעך רעדט מען פון אזוי מיט די הענט, משפשף בידו, און דאס נעמט אראפ I guess די שאלעכץ, דאס מאכט עס ווייך, בעיטה איז איז שטויסן, יא מען רעדט נישט שטויסן מיט פיס, מען רעדט פון מיט די הענט, אבער אזוי pound ן אזוי אויף דעם, איז וואס? אה ס'איז יא מיט די פיס? איך האב געמיינט ס'איז מיט די הענט, okay רש"י זאגט אז ס'איז מיט די הענט, גמרא מ'איז כל מלאכתנו שלוש מאות 300 מאל שיפה און 500 מאל בעיטה. so מ'וועט זען, ס'איז א מחלוקת אין די משנה. לאמיר זען. לאמיר זען. שיפה בעיטה בחיטין. so די תנא קמא האלט אז ביידע פון די זאכן, סיי די בעיטה און סיי די שיפה זענען אין די ווייץ, אין די קערעלעך. רבי יוסי אומר בבצק. רבי יוסי זאגט אז מ'רעדט אין די טייג, נישט אין די קערעלעך. כל המנחות באות עשר עשר. יעדע מאל ס'איז דא א מנחה מאכט מען דערפון 10 חלות. חוץ מלחם הפנים וואס איז 12, וחיווט כהן גדול וואס דאס איז אויך שאין באין בשתים עשרה וואס זיי זענען 12, דברי רבי יהודה, רבי מאיר זאגט פארקערט, כולן באין שתים עשרה חוץ מחלות תודה חלות תודה ונזירות שאין באות עשר עשר. פיין. so, די שאלה איז צו מנחות מאכט מען 10 חלות, 10 מצות, אדער 12. יעצט, לחם הפנים ווייסט מען זיכער אז ס'איז 12. לחמי תודה וואס דארט איז דא פיר מיני אבער ס'איז פיר sets פון 10, איז די זאכן זענען מפורש אין פסוק אז דאס איז 10 און דאס איז 12, אלעס אנדערש איז א מחלוקת. זאגט די הייליגע גמרא תנא, שף אחת ובועט שתיים, שף שתיים ובועט שלש. so די סדר דערפון איז, ס'איז איינס, צוויי, צוויי, דריי, און מסתם אזוי ווייטער, ביז מען קומט אן צו 300. okay, איינס, צוויי, צוויי, דריי, okay. okay, פיין. so, בעי רבי ירמיה, אמתיע ועשיה חד, או דילמא, אמתיע ועשיה תרי. מאי תיקו. so יעצט ווען מ'מאכט שיפה, so שיפה איז אזוי מיט די מיט די מיט די מיט די הענט, so מאכסט אזוי, איז איז אזוי און אזוי איז איינס, אדער איז בקיצור, א lap אין די pool, יא, וויאזוי רעכנט מען עס? זי זאגט האסט געמאכט 10 laps. יא, so כ'מיין די תירוץ דארט איז אז אהין און צוריק איז איינס. יא, אבער מ'קען זאגן אויכעט, אויב you're not in shape קענסטו זאגן אז האסט געמאכט 10 laps. anyway. איבעיא להו, בבצק ולא בחיטין, או דילמא אף בבצק. so ווען רבי יוסי זאגט בבצק אז די שיפה אין די בעיטה איז בבצק, זאגט ער אז די שיפה אין די בעיטה איז בבצק ולא בחיטין, אדער ביידע דארף מען עס האבן, תא שמע דתניא, שיפה בעיטה בחיטין. רבי יוסי אומר, דו ביסט געווען דא נעכטן ווייסט. רבי יוסי אומר, שיפה בחיטין ובעיטה בבצק, אזוי איז מען גורס דא אין די זייט, אז די שיפה איז בחיטין און די בעיטה איז בבצק. איבעיא להו. ניין, כל המנחות באות 10 10 אדער 12 12. לחם הפנים בהדיא כתיב ביה, חביתי כהן גדול אז ס'איז 12. חביתי כהן גדול אז ס'איז חוקי חוקה מלחם הפנים. איז אזוי ווייסטו אז די צוויי זענען געווען 12. וכל המנחות לויט די תנא קמא דבאות עשר עשר מנלן. גמר מלחמי תודה, מה להלן עשר אף כאן עשר. זאגט מיר ולד מלחם הפנים, מה להלן שתים עשרה אף כאן שתים עשרה. זאגט מיר מסתברא מלחמי תודה אבל לילה מעלה. נישט קיין יחיד, המתנדב, שמן, נפסל, שלא בשבת, שלא בטומאה. okay, so לאמיר גיין פון אנהייב. יחיד איז יחיד, פיין. מנהג אזוי, אויב ס'איז דא א תודה ברענגט א יחיד, אלס נדבה. so יעצט ווען דו רעדסט פון א מנחת מחבת א מנחת מרחשת, אדער רקיקן, וואס דארט ווייסט מען נישט וויפיל חלה עס דארף זיין, דו ביסט א יחיד וואס איז מתנדב, וואס איז נישט דוחה שבת, נישט דוחה טומאה. עס איז דא אויף דעם שמן. versus לחם הפנים, וואס איז יא דוחה שבת, יא דוחה טומאה, עס איז נישט דא קיין שמן, עס איז נישט קיין יחיד, עס איז נישט קיין נדבה. beautiful. אה, וואס מיינט נפסל? ס'איז נפסל בלינה, און די לחם הפנים איז נישט נפסל בלינה, ווייל עס איז דאך אויפן שולחן דארט טויזנט יאר, יא? יא. מיר אדרבה לחם הפנים אבל לילה מעליו, נישט קיין הקדש, ולבונה, מצה, ועצם. okay, וואס מיינט הקדש? א מינוט, לאמיר גיין, לאמיר גיין, לאמיר גיין slowly, לאמיר גיין slowly. ערשטנס, ס'איז דא לבונה, versus לחמי תודה וואס איז נישטא קיין לבונה. okay. מצה, versus די לחמי תודה וואס איז דא דארט 10 חמץ. okay, עצם און הקדש ווייס איך נישט וואס דאס מיינט, איין מינוט. לאמיר זעהן, איין מינוט, לאמיר זעהן, versus וואס? אונז רעדן מיר פון לחם הפנים versus לחמי תודה. הקדש און עצם, איין מינוט, הקדש, לחמי תודה איז קדשים קלים, אה ס'איז קדשי קדשים, okay, דאס איז זייער גוט, דאס מאכט sense. וואס איז די עצם? ס'איז בא בגלל עצמו. אה אה, ס'קומט נישט אליין, זייער גוט. so ווען דו רעדסט פון א מנחה, ווען איך ברענג א מנחת מחבת, א מנחת מרחשת, וואס דאס איז א קדשי קדשים, יא דאס איז זייער וויכטיג, דאס איז, מיט דעם איז עס דומה צו לחם הפנים, און עס איז בא בפני עצמו, און נישט ווי א תודה, לחמי תודה וואס קומט אלס א נספח צו די תודה. so מיר ביסט גערעכט, אבער הנך נפישין, די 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 זענען מער צו צו צו. איז דא מער, יא איז דא מער אין צד השווה צו א תודה ווי צו לחם הפנים. זאגט מיר אי סבירא לן. דבר הלמד בגזירה שווה, חוזר ומלמד בבנין אב. נילף מחביתן כהן גדול, מה להלן שתים עשרה אף גב שתים עשרה, איז דאך א גרויסע שאלה פון צום גאנצן זבחים. צו דבר הלמד בגזירה שווה, חוזר ומלמד בבנין אב. אז כ'האב עפעס ארויס, כ'האב געלערנט פון A to B מיט א גזירה שווה, קען איך יעצט לערנען פון B to C מיט א בנין אב. זאגט מיר אויב יא, קען איך ארויסלערנען פון חביתן כהן גדול, קען איך ארויסלערנען פון חביתן כהן גדול וואס איז א למד מיט א גזירה שווה, יא ווייל חביתן כהן גדול לערנט ארויס פון לחם הפנים, so פון A לחם הפנים צו חביתן כהן גדול וואס איז B לערן איך ארויס צו אלע אנדערע מלאכות מיט א בנין אב. נאר די מלאכת גדול מה להלן שתים עשרה אף שתים עשרה, זאגט מיר מסתבר מלאכת תודה אבל לילה מיילא, שכן הדיוט שהתנדב חצאין לפיגול שלא בשבת שלא בטומאה. אז ס'איז א הדיוט, יא meaning די א קרבן תודה איז מער ענדליך, לאמיר דא פארשטיין וואס מ'רעדט דא, א קרבן תודה איז מער ענדליך צו א, I'm sorry, א מנחה, מנחת מחבת, מנחת מרחשת, מאפה תנור, איז מער ענדליך צו א צו לחמי תודה ווי צו חביתא כהן גדול, פארוואס? ווייל א תודה איז א הדיוט, שהתנדב, ס'איז א נדבה ס'נישט קיין חובה, חצאין, איין מינוט, חצאין, אז מען צוטיילט עס נישט אין צוויי I guess, versus א versus א א א א חביתן וואס מען צוטיילט אין צוויי, לפיגול, okay, פיגול איז די question mark, לאז עס א מינוט, שלא בשבת, אה ס'נישט דא קיין פיגול, ס'נישט דא קיין פיגול ביי ביי חביתן, ווייל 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 אה ס'איז נישטא קיין שיריים נישטא קיין פיגול, לכאורה דאס מיינט עס, נישטא קיין פיגול, ווייל ווייל די גאנצע זאך איז נישטא קיין, נישט שייך קיין פיגול נאר עפעס וואס איז דא א מתיר, דארט איז נישטא קיין מתיר, right? אדער איינע פון די זאכן וואס שטייט אין די אין די משנה אין זבחים אז אז ס'נישטא קיין פיגול איז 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 אין חביתן. יא, פיגול, כדי עפעס זאל זיין פיגול דארף זיין צוויי parts, ס'דארף זיין עפעס וואס איז מתיר די אנדערע part, און ווען דו ביסט מפגל די מתיר, האסט א מחשבת פסול ביי די מתיר, ביי די קמיצה לאמיר זאגן, ביסטו מפגל די שיריים. א מנחת חביתן וואס די גאנצע זאך איז גייט ארויף די מזבח איז נישטא קיין נישטא קיין מתיר און נישטא קיין פיגול נישטא קיין גארנישט. און ממילא א מאפה תנור אדער א חבית אדער א א א מרחשת א מחבת איז דארט איז יא דא דארט איז דא פיגול. okay. שלא בשבת שלא בטומאה. מיר אדרבה מחביתו כהן גדול אבל למעלה נישט קיין יסורון. okay איז די זעלבע amount. כלי כלי כלי. ס'האט א כלי. יא, מען מאכט עס אין א כלי, versus די חלות וואס דארט איז נישטא קיין כלי שרת, הקדש, איז קדשי קדשים, יא, און א תודה איז נישט קיין קדשי קדשים, לבונה, מצה, ועצם, הגשה, אאאא, ואישים הני נפישין, אה, okay, דא האב איך שוין א גראבע list, so אה, דאס איז א גרויסע list, okay, דארף מען זען די list שטייט. עישורין, מען רעדט פון חביתן, חביתן איז א עישורין, און אזוי אויך א מחבת איז א עישורין. לחמי תודה איז נאר צוואנציג אדער פערציג? צוואנציג okay. כלי, ס'איז דא א כלי, okay דאס איז די כלי שרת. לחמי תודה, לחמי תודה, חביתן איז אויך, מ'מאכט עס אין א כלי, אין א כלי שרת. versus לחמי תודה וואס די ברויט איז נישט קיין כלי שרת. הקדש, קדשי קדשים versus לחמי תודה וקדשים קלים, לבונה, לבונה, נישט דאס איז נישט דא ביי תודה, מצה איז נישט קיין חמץ versus לחמי תודה איז דא חמץ, עצם אז ס'איז נישט, קומט נישט צו צו א קרבן, ס'איז א, יא, לחמי תודה קומט צוזאמען מיט די מיט די מיט די קרבן, הגשה, אז ס'איז דא הגשה ביי חביתן און ביי א מנחה און נישט ביי לחמי תודה, אישים, און ס'גייט ארויף אויף די פייער, די קמיצה, אדער די גאנצע אין די case פון א מנחת חביתן. עפעס קומט אן אויף די אישים, ווער ס'איז לחמי תודה וואס קומט נישט גארנישט פון די ברויט ארויף אויף די אישים. יא, יא פיין, okay, דאס איז נישט די ברויט. והני נפישין, די גמרא נאך אלץ הדיוט מהדיוט עדיף ליה. עה הדיוט מהדיוט, כלומר, א תודה. אין א מנחת נדבה איז דאס איז מער ענדליך, meaning מצד די ענין איז עס מער ענדליך. פיין, ר' מאיר אומר כולן באות שתים עשרה. פארשטייט זיך יעצט גיימיר גיין צוריק צו וועגס. ווייל אונזער גאנצע זאך איז יעצט געווען אז אונז לערנען מיר 10 פון 10, חוץ ווי אונז האבן נישט קיין ברירה, איז מען לערנט 10 פון 10 אין יעדע פלאץ. איז אויב אזוי, פארוואס? ווייל אונז לערנען מיר ולחמי תודה. פארשטייט זיך דער וואס זאגט 12, ער גייט לערנען פארקערט, לכאורה אזוי שטעל זיך פאר. זאגט די גמרא, ר' מאיר אומר כולן באות 12 מאי קסבר, אי סבירא ליה לדבר אלא זיי נישט מחזר מנבא אין אב, יעלה מחווה תקון גדול. דהיינו נפישן. אי סבירא לדבר אלא זיי נישט מחזר מנבא אין אב, יעלה לחם הפנים. קען לאמיר גיין שטאט. אלעס איז באות 12, חוץ פון וואס? לחמי תודה נזירות, okay. ס'איז די גמרא, okay, מאי קסבר. אי סבירא לדבר אלא גזירה שווה חזר מנבא אין אב. so וועגן דעם מ'לערנט ארויס פון חביתא כהן גדול אויף אלעס אז ס'איז 10, אז ס'איז 12, I'm sorry. אה, אה, ס'איז נישט קיין קשיא. דאס איז בניחותא. איז יאלף מיר, ניין, איך האב געמיינט אז ס'איז א קשיא. איז יאלף מיר כהן גדול, דהנך נפישן. אי סבירא דער ווען איינער מיט אבי אבי מיך פנים. פארוואס? פארוואס? ווייל הקדש מער הקדש הוא דפלאי. ווייל קדש קדשים קדש קדשים איז מער ענדליך. again, די פראבלעם איז איך האב געמיינט אז דאס איז א קשיא. פיין, די שאלה איז אזוי, פון ווי נעמט ר' מאיר'ן אז ס'איז 12 און נישט 10? אדער איז דבר הלומד בגזירה שווה, כלומר, חביתא כהן גדול וואס לומד בגזירה שווה פון לחם הפנים, איז חוזר מלמד בענין אהבה אויף אלעס אנדערש. פארוואס ווען מ'האט געזען א מינוט צוריק אז הנ נפישן, אז אז standard מנחות זענען אסאך מער ענדליך צו חביתא כהן גדול ווי א תודה, און אויב ער האלט אז דבר הלומד בגזירה שווה אינו חוזר מלמד בענין אהבה, איז דעמאלטס לערנט ער עס ארויס פון לחם הפנים, ווייל קדש קדשים וקדש קדשים איז מער ענדליך. לחמי תודה בה א, חוץ לחמי תודה נזירות, שם באות עשר עשר. לחמי תודה בהדק כתיב, נזירות, ווי ווייסטו נזירות? דאמר מר, שלמיו לרבות שלמי נזיר. okay, ווי שטייט שלמיו? על זבח תודה שלמיו, ביי תודה. לרבות שלמי נזיר, אז זיי האבן 10. okay, פיין. אמר רב טובי' בר קיסנא, אמר שמואל, לחמי תודה שאפאן, ארבע חלות, יצא. אה, דאס האבן מיר שוין געזען, מיר האבן געזען א ריזיגע שמועס וועגן דעם, ווי איז דאס דער שמועס געווען? אה, ניין, איך האב עס געזען. יא, so, אויב מען, אויב מען באקט פיר חלות, אויב, פשט איז אזוי, די לחמי תודה דארף זיין 40 חלות, יא, 10, 10, 10, 10. אויב דו האסט געמאכט פיר גרויסע חלות, יעדער איינס די שיעור פון 10 קליינע חלות, איז דאס אויך גוט. אמר שמואל, אמר שמואל, לחמי תודה, שאפאן ארבע חלות יצא. איי, והא בעינן ארבעים? ס'איז למצוה. והא בעי אפרושי תרומה מינייהו. מ'דארף דאך נעמען פארן כהן. יעצט, וויאזוי גייט צו דער לחמי תודה? לחמי תודה גייט צו אזוי. מ'באקט 40 חלות. מ'באקט 40, און מ'נעמט איינס פון יעדע, מ'נעמט מעשר כדי, פון יעדע איינס פון די חלות, מ'גיבט פארן כהן און די אנדערע ניין עסן די בעלים. יא? זאגט די גמרא, דו מאכסט דאך נאר פיר חלות, גיבסט דאך גארנישט פארן כהן. איי וועסטו זאגן, וכי תימא דמפריש מכל חדא וחדא. נו שייך צו regular תרומה. דאס איז א תרומה ביי לחמי תודה. דאס איז א תרומה ביי לחמי תודה. ניין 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 ניין, דאס איז תרומה, די תרומה דא רעדט מען פון איינס פון 10 חלות וואס גייט פאר די כהן. יעצט זאגט די גמרא, דא איז דא א גרויסע פראבלעם אבער. וכי תימא דמפריש מכל חדא וחדא, אחד. ס'מאכט א slice, ס'מאכט א slice, אנשטאט מאכן א חלה מאכט מען א slice. ניין. אחד אמר רחמנא, מכל חדא וחדא, אחד אמר רחמנא שלא יטול פרס. אלא מאי מוז מען זאגן דאפרשינהו בלישה. so דא וואס מ'האט געטון איז, אז מ'האט געמאכט אזוי, מ'האט געמאכט 10 חלות, 10 פיצי חלות, די י"ב חלות, מ'האט געמאכט די נארמאלע 10 לחמי תודה וואס מ'מאכט. און יעצט ווען ס'איז נאך דא, האב איך דעמאלטס גענומען תרומה און איך האב געגעבן פאר די כהן איינס פון each. נאכדעם האב איך גענומען אלעס צוזאמען, איך האב עס געשמושט צוריק און איך האב געמאכט איין גרויסע חלה. זיי מיך מסביר די שקלא וטריא דא. ניין, חכם. וואס איז מיין point? מיט די תרומה האב איך געגעבן בשעת דאס איז דא. again, דו זאגסט שטיל. ווי האלט איך דא אינמיטן? איך איך האב געזאגט א הלכה אז לחמי תודה קען מאכן פיר גרויסע חלות אנשטאטס 40 חלות. כ'האב געהאט א פראבלעם, ווי געבט מען תרומה? slices קען מען נישט געבן. so וואס האב איך געענטפערט? ניין! האסט אראפגענומען, האסט אראפגענומען בלישה. אבער ס'דארף זיין, ס'דארף זיין 10. ס'דארף זיין, דו דארפסט נעמען א צענטל און ס'דארף זיין 10. so דארפסטו האבן 10 חלות, ווי האסטו 10 חלות? ניין, מ'מוז, ליתן פרוס. דו קענסט נישט מאכן א פרוס, קענסט נישט געבן קיין שטיקל. איך האב געלערנט אנדערש, איך ווייס איך בין גערעכט. וויאזוי נישט? ניין! עס איז גייט ווי די כהן יעצט באקסט עס אזוי. נאכאמאל. זאל ער עס באקן. בקיצור, איך עס באקן separate, וואס איז די חילוק? איך האב פארשטאנען אז איך דארף יא נעמען 10. okay, לאמיר, איין מינוט. לאמיר זעהן ערשט אויב רשי זאגט מיך, אויב נישט גיי איך מודה זיין, איך גיי נאכנישט מודה זיין, ווארט א מינוט. מ'קען לערנען וועלכע דו ווילסט, איין מינוט. so דאס איז די סוגיא אין נדרים דארט, איין מינוט, גיי מיך זעהן. וראשיני בלישה, יא, מ'מוז נישט זאגן אזוי ווי מיך. ש'ס וואס האב איך אזוי געלערנט? קען זיין דער רמב אזוי איך ווייס נישט, אזוי איך ווייס נישט. ביסט מסתם ביסטו גערעכט, איך ווייס נישט וואס איך האב אזוי געלערנט. פיין, ביסט ביסט גערעכט לכאורה. מ'דארף נישט לערנען אזוי ווי איך האב געלערנט. יא, so מ'האט צוריקגענומען בלישה, beautiful. so האסט אראפגענומען, בשעת דו האסט גענומען פיר גרויסע חלות, האסט אראפגענומען א שטיקל, דאס איז נישט קיין פרוס ווייל ס'איז נאך רוי, און יעצט איז געוואלדיג, beautiful. ניין ניין ניין, ווער האט געזאגט? אה, ער לערנט אזוי? אה, וועגן דעם האב איך אזוי געלערנט, קען זיין ווייל נדרים קומט אזוי אויס, כ'האב געמאכט 10 בלישה. יא, ער זאגט אזוי ווי מיך. so זעהט זיך אויס אז דער ר"ן אין נדרים זאגט אזוי. יא, ער זאגט אזוי זאגט דער ר"ן. קיצור אזוי, וועגן דעם האב איך אזוי געלערנט. קיצור, אז ער מאכט 10 קליינע חלות. פיין. יש לעיין צו מען מוז אזוי זאגן. אבער okay. פיין. okay. די עיקר איז איך בין נישט משוגע. לאמיר גיין ווייטער. מיתיבי, כל המנחות שריבה במידת חלותן, או שמיעט במידת חלותן, כשרות, חוץ מלחם הפנים חוץ הגדול ולחמי תודה נזירות. so די זאכן וואס שטייט בפירוש אין די פסוק, אז ס'איז 12 אדער 10, די זאכן דארף זיין יענער נאמבער, אבער דו מאכסט א מחבת אדער מרחשת, און דו מאכסט עס whatever, דו מאכסט עס 17, איז איז עס okay. הידא מכי תנא דתניא כל המנחות שריבה במידת חלותן או שמיעט במידת חלותן כשרות, חוץ מלחם הפנים חוץ הגדול, ויש אומרים אויף לחמי תודה נזירות, אז דארף זיין די ריכטיגע amount. אה, לכאורה איז א גרויסע קשיא, ווייל למעשה לחמי תודה האבן אונז געזעהן, לחמי תודה האבן אונז געזעהן אז ס'דארף נישט זיין 10, און די ערשטע ברייתא זאגט אז דאס דארף יא זיין 10. אלע מנחות זענען כשרות, חוץ פון לחמי תודה וואס איז נישט כשרות אויב דו מאכסט עס נישט 10. איז לכאורה נישט ווי שמואל, שמואל האט געזאגט אז מאכסט פיר ביסטו ביסטו גוט. זאגט מען ניין, ער זאגט ווי די אנדערע ברייתא פון די יש אומרים. ער זאגט נישט ווי די יש אומרים, ער זאגט פון די תנא קמא. אמר רב הונא, מנחת מאפה שאפה חלה אחת יצא. מאי טעמא? מצת כתיב. אה, אז דו מאכסט עס איינס איז מצת. meaning מצות, אבער מצות שטייט. מתקיף רב פפא, טעמא דכתיב מצת, הא כתיב מצות לא, והא גבי לחמי תודה דכתיב מצות, ואמר רבי טוביה בר קיסנא אמר שמואל לחמי תודה שאפה ארבע חלות יצא. אה, לכאורה. הכוונה ס'איז נישט. יא, נאכאמאל, שמואל האט געזאגט אז עס קען זיין איינס אויכעט. שמואל זאגט ס'קען זיין איינס, איז איינס איז דאך איז על כל פנים, זאגט די גמרא דא שטייט אין דער ברייתא אז מצות קען מען מאכן איינס, זאגט די גמרא איז א גרויסע פראבלעם, ווייל ביי לחמי תודה שטייט מצות, און מצות מיינט מיעוט רבים שניים, און שמואל זאגט מ'קען מאכן אפילו איינס אויכעט, איז אויב אזוי זעסטו אז מ'דרש'נט נישט די כתיב מיט די קרי, די כתיב צו זאגן אז ס'מיינט א מיעוט אדער א ריבוי, זאגט די גמרא ההיא פליגי, די ברייתא טאקע דינגט זיך. מיני אדער רב הונא דינגט זיך מיט שמואל. יא, רב הונא דינגט זיך מיט דער שמואל. הוא אומר, היה בא עשרון משלש סאין. יא, דאס האט מען שוין געזען א while ago. מ'האט געזען בנוגע שבת. so האט מען גענומען דריי סאה און פון דעם האט מען ארויסגענומען א עשרון. שתי לחם. שתי עשרונים משלש סאין, so פון די זעלבע דריי סאה האט מען ארויסגענומען צוויי עשרונים, איינס פאר יעדע חלה. לחם הפנים, עשרים וארבע עשרונים, מעשרים וארבע סאין. אה, so דאס איז א קלענערע ratio. So, יא, so די ratio איז אזוי, די עומר איז איינס פון דריי, איין עשרון פון דריי סאה, די שתי הלחם איז איין עשרון פון, אה ניין, so די שתי הלחם און די לחם הפנים האבן די זעלבע ratio, ס'איז basically איין עשרון פון א סאה. יא? נאר די שתי הלחם איז צוויי עשרונים פון צוויי סאה. ניין, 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 sorry, איך מאך א טעות. So די שתי הלחם, די ratio איז אזוי, גיי, גיי, גיי backwards. לחם הפנים, די ratio איז איין עשרון, יא ווייל יעדע חלה, פון, I'm sorry, עשרים וארבע, יעדע חלה איז צוויי עשרונים. So איין, so ס'איז צוויי עשרונים פון צוויי סאה, so ס'איז, יא, so צוויי עשרונים פון צוויי סאה, דאס איז, דאס איז, יא, so ס'איז 10%, יא, די לחם, די שתי הלחם איז צוויי עשרונים פון דריי סאה. און די עומר איז איין עשרון פון דריי סאה. ניין, ס'איז בעסערע quality, יא, אויב דו האסט מער, יא, so דאס איז די quality איז עס. מאי טעמא, זאגט די גמרא, כיון דמחדש אתא ומשעורין אתא, עשרון מובחר לא אתי אלא משלש סאין. I guess וואס דעמאלטס אין די season איז עס איז עס נאכנישט גענוג ripe. so ווען ס'איז ripe, ווען ס'איז מער ripe, איז דעמאלטס קענסטו באקומען higher quality פון ווייניגער, אבער יעצט אז ס'איז נאך חדש, ס'איז נאך גרין, און ממילא דארפסטו האבן מער צו באקומען א גוטע quality. און ס'איז יסורים, און ס'איז שעורים בכלל, שעורים אין general איז terrible quality. Okay. שתי לחם, שני עשרונות משלש סאין, כיון דמחיטין אתיין, אף על גב דמחדש אתיין, איז שתי עשרונות אתו משלש סאין. Okay, דא איז נאך אלץ חדש, אבער היות ס'איז חיטין, איז דעמאלטס קענסטו גיין אויף ווייניגער, קענסט גיין אפילו דריי סאה וועט דיך ברענגען, וועט דיך yield ן די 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 צוויי עשרונים, meaning ס'איז נאך אלץ, ס'איז נאך אלץ חדש, meaning דא דאס איז דאס האט איין ס'איז חדש אבער ס'איז חיטים, so וועגן דעם איז די ratio אביסל קלענער, און לחם הפנים, עשרים וארבע עשרונים ועשרים וארבע סאין, מאי טעמא כיון דמחיטין אתו ומישן אתו, איז דעמאלטס עשרון מובחר אתו מסאה. Beautiful, תנו רבנן, כל המלאכה שריבה במידת. יא, so מען זוכט די end, די end product זוכט מען די זעלבע, אבער די שאלה איז וויפיל איך דארף originally אריינלייגן אז זאל ארויסקומען די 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 product. תנו רבנן, כל המלאכה שריבה במידת עשרונים, או שמיעט במידת עשרון, פסול, פסולות. ריבה במידת סאין שלהם, ומיעט במידת סאין שלהם כשרות. So די, אויב ס'איז מער פון עשרון אדער ווייניגער עשרון, meaning די end product, ס'מוז זיין א עשרון, די תורה זאגט א עשרון, די שיעור איז מעכב ביי אלע מלאכות. נישט קיין חילוק וועלכע מנחה. די שיעור דארף זיין די שיעור, יעצט וואס איך לייג פארדעם אריין אין די sifter איז צו ס'איז דריי עשרה אדער צוויי, יענץ די דריי עשרה אדער צוויי עשרה, יענץ איז נישט מעכב. העומר היה מנופה בשלש עשרה נפה. דרייצן, דרייצן מאל געסיפטעט. שתי הלחם, שתים עשרה, לחם הפנים י א. רבי שמעון אומר, לא היה להם קצבה, אלא סולת מנופה כל צרכה היה מביא. שנאמר ולקחת סולת בפי זו עד שתיים מנופה כל צרכה. So, ער זאגט נישט קיין 11, נישט קיין 12, ווען מ'האט געזען אז ס'איז כל צרכה, דאס איז וואס מ'האט געדארפט, דאס איז וואס מ'האט געזוכט. רשי זאגט אז. וואס הייסט מען דארף ברענגען? וואס הייסט מען דארף קויפן? מען מאכט עס אליין. יא אבער וואס הייסט? ווי קומט אריין קויפן? קיינער קויפט. יא מען דארף שניידן אבער, מען דארף שניידן. מען דארף דאך שניידן. פאר עומר דארף מען שניידן. וואס די שטיי. זאגסט אז רבי שמעון דינגט זיך נישט? יא, זיי דינגען זיך אין צוויי זאכן, זיי דינגען זיך אין ביידע. יא, לויט די תנא קמא דארף עס זיין א מדוקדק'דיגע סיסטעם וואס אין די בית המקדש האט מען עס גע processed י ג י ב י א נפה. לויט רבי שמעון די בית המקדש קען גיין אין די גאס קויפן סולת ולקחת סולת, ווילאנג it stands up to their to their bar, ס'נישט דא קיין י"א, נישט דא קיין י"ב, נישט דא קיין גארנישט, as long as it passes די באר פון גוטע פיין סולת, איז דעמאלטס קענסטו קויפן סולת. תנו רבנן, בדקה בדקה בגסה, בדקה אדער בדקה? בדקה בגסה בדקה בגסה, אה דאס איז די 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 filters די sifters איז גרעסער און קלענערע ס'איז נישט די זעלבע sifter אריבער און אריבער, שמעון. שאלעכץ, און וואס נעמסטו ארויס? נאכדעם נוצט מען א גאס ארויסנעמען די שאלאכץ. נאכדעם גייט מען נאכאמאל צו די דאק ארויסנעמען נאך powder. נאכדעם גייט מען צוריק צו א גאס ארויסנעמען נאך שאלאכץ. איין מינוט. ס'איז דא ס'איז דא צוויי problems. זאגסט עס איז צוויי problems. גאס דאק וויאזוי קענסטו גיין גאס עס איז נאר ארויסקומען קלענער. דא גייסטו וואס ס'בלייבט איבער און דא גייסטו וואס ס'קומט ארויס. right. יא דא נעמסטו. א רגע לאמיר לאמיר האסט א sifter. לייגסט אריין די ערשטע מאל. so וואס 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 יעצט אזוי ס'גייט אראפפאלן. לאמיר זאגן ס'איז. so יא so לאמיר זאגן אלע powder וואס איך וויל נישט פאלט ארויס. so איך נעם וואס איז געבליבן אן די top, נישט אונטן. וואס איז געבליבן אויף די top, דאס לייג איך אריין אין א גסה. און פון דארט נעם איך ארויס וואס איז אראפגעקומען אין די bottom. און נאכדעם נעם איך צוריק אין א דקה, און צוריק אין א גסה. יא, בקיצור, חוזר חלילה. okay, בדקה בגסה בדקה בגסה, רבי שמעון אלעזר אומר, שלש כנפות היו במקדש, זו למעלה מזו וזו למעלה מזו, העליונה כלאת סויבן, תחתונה כלאת סולת. כאילו אז ס'איז איינמאל מ'האט עס אריינגעלייגט איינמאל אין די top און ס'איז it happened by itself, ס'איז נישט אמת, דאס דאס קען איבערדרייען. It can it can happen by itself. יא ווייל אמאל דארפסטו נעמען פון אויבן דאס מוז נעמען פון אונטן. ווען ס'איז אלץ פון אונטן קען עס געשען אבער איז מיט ס'איז געווען אזא אזא אויף אזא אויב דו ווילסט זאגן ס'איז געווען למעלה מזה. יא ס'מיינט אנדערע quality. אדער ניין, ער איז נאר געגאנגען levels, ער איז נישט אנגעגאנגען. ער איז געגאנגען דקה מן הדקה. דקה מן הדקה. דאס איז וואס ער זאגט. איז אויב אזוי קען עס טאקע זיין ממש למעלה מזה למעלה מזה. okay. שמעון אומר לעולם קיצור, תנו רבנן. סולת ואפיתה אותה, מלמד שניקח את סולת. ומנין שאפילו חיטין, תלמוד לומר ולקחת מכל מקום. יכול אף בשאר מנחות כן, דא רעדט מען לכאורה פון לחם הפנים, ווי רעדט מען דא? ניין, מ'קען נישט קען נישט רעדן פון די עומר. יא, עס קען נישט זיין פון די עומר. ווייל די עומר איז זיכער א מצוה צו שניידן אליין. שוק הצד מ'קען שניידן, מ'קען קויפן. ניין, מ'רעדט פון שטייל, מ'רעדט פון לחם הפנים. לחם הפנים, ווי אזוי איז מלמד שנקח את סולת? מנין שפל החיטין תלמוד לומר, ולקחת מקום מקום. יאכל אבא שם מנחות כאן תלמוד לומר, עושה. מפני החיסכון. מה מפני חיסכון? אומר רבי אלעזר התורה חסה בממון של ישראל, היכי רמיזא? הכתיב והשקית את העדה ואת בעירה. okay, תורה חסה בממון של ישראל, און היות די לחם הפנים איז אזוי פיל, און ס'איז אזוי אפט, און ס'קאסט אזוי פיל, וועגן דעם האט מען מתיר געווען צו קויפן, מען מתיר געווען צו קויפן חיטים פון די גאס, און אבער דאס איז נאר די לחם הפנים. אנדערע מנחות, אנדערע מנחות איז נישט אזוי, אנדערע מנחות דארף מען יא process ן high quality סולת אין די בית המקדש. מוז מען קויפן סולת, אפילו עס איז טייערער. פשט אזוי, ס'איז טייערער צו קויפן סולת ווי חיטים. יא, ס'איז פשוט, עד היום הזה. כ'ווייס נישט וואס דאס מיינט. מען רעדט נאר פון די שתי הלחם. כ'מיין די גאנצע מחלוקת איז נאר די שתי הלחם. די לחם הפנים. די און נאר די ערשטע הלכה. עס מוז זיין אז די rest איז לחם הפנים. שתי הלחם. okay, נו. יא. okay. ניין, כ'רעד פון שתי, פון לחם הפנים. די לחם הפנים, די לחם הפנים קענסטו קויפן אדער סולת אדער חיטים. און די היתר צו קויפן חיטים מיט די לחם הפנים איז ווייל איז ווייל תורה חסה ממונים של ישראל. און וואס איז די משנה וואס רבי שמעון זאגט אז דו מוזט קויפן סולת, וואס איז דאס? דו מוזט קויפן סולת? ולקחת סולת, יא וואס איז דאס? קען זיין ביי די שתי לחם, אדער ביי א נארמאלע מנחה. שתיים עשר חלות, אבער לחם הפנים. נאכאמאל, רבי שמעון אומר לא הקיץ אלא סולת מנופה, און די ברייתא לייגט צו, נישט נאר סולת מנופה, נאר אויכעט, נאר אויכעט חיטים. און וואס איז ביי נארמאלע מנחה? קענסטו נאר קויפן סולת מנופה. און לויט די, again, לויט די תנא קמא, די גאנצע שמועס נישט נוגע. לויט די תנא קמא האט מען אלעס געדארפט process ן אין די בית המקדש. בשלום. הדרן עלך, מנחות נחמצות.